Hapo anataka mkwani twaguhereje amajambo meza adakubirwa ngahanye twaguhereje n'abashitsi bacu bashitse ngahanye reka twaguhereje n'abari mu nzira bariko baraza amana bazigame bashika amahoro twaguhereje ibiza kunyobwa byose ngahanye n'ibindi biza kwabera kurabana natwe abamarika Mikael Kafaye Gabriel Beranda matuba hagufi mutugwanirize wa mwasi mu bitani urakoze mwaramutse Maria uzuye inema mukaba muri kumwe urahezage mu bandi bagore bose umwana w'inda yawe Yesu arahezeye Maria Beranda nawe Imana dusabe twebwe bononi umunsi tuzopfa amen dawe wa twese uri mu ijuru izina ryawe rinahazwe ubwami bwawe nibukure hose ibyo ushaka bikuziga mu ijuru uduhe ibyo kurya bidukwiye uyu munsi utureke ibicumuro byacu nk'uko natwe turagura abatugiriye nabi ntudutiranye twosha nabi yemwe twiza kabi amen hezagirwe ku izina rya data n'irya mwana n'irya mutima mweranda amen. Nimi joyeux anniversaire. Happy birthday to you. Shukrani njema. Ni mu Kiswahili. Mubyaguruke dusabe FC aze adufashe mu kuririmba ururimi rurayigiza groupe y'iwacu. Et vois tes enfants si beaux.
Equipe Kakashi